Partidu Demokrátiku kontinua simu militante foun husi partidu polítiku seluk, no fó pose ba estrutura sira hamutuk na'in 142, iha suku Mausiga. Serimónia tomada de pose ne'e hala'o iha suku Mausiga, postu administrativu Hatubuiliku, munisípiu Ainaro, sábadu semana kotuk. Iha serimónia pose ne'e simu mós militante foun sira husi partidu polítiku seluk, ne'ebé afirma an mai hamutuk ho PD, atu hala'o misaun PD, hodi hatutan espíritu mehi funu-na'in sira-nian, hodi bele liberta povu husi kiak no mukit. Emposadu no afiliante husi partidu seluk, Hipólito dos Santos hateten, PD hanesan partidu kontinuadór, ne'ebé iha ona kapasidade bele liberta povu husi kiak no mukit. Tanba ne'e, nia afirma an hodi hamutuk ho Partidu Demokrátiku, atu luta ba povu nia moris di'ak. Razaun tanba saida mak ha'u mai Partidu Demokrátiku? Depois ita haree katak ita-nia lideransa istóriku sira-ne'e to'o momentu ida, sira la iha ona partidu ida ne'ebé mak atu hatutan no projeta nasaun mak Partidu Demokrátiku. Partidu Demokrátiku nia lideransa hatene ona iha ukun, hatene mós iha opozisaun. Bele dehan ezekutivu no mós iha lejizlasaun. Hatene sasukat saida mak Timor atu projeta ba iha futuru. Tanba ne'e mak ha'u mai hodi tama ba Partidu Demokrátiku. Tanba haree ba lideransa husi Partidu Demokrátiku nian, maka ha'u sai husi Partidu Esperança da Pátria, atu mai hamutuk ho Partidu Demokrátiku, atu tanba prezidente Partidu Demokrátiku primeiru ema Ainaroan ida. Tanba ne'e ita atu sama tuir nia ain-fatin mai hamutuk ho Partidu Demokrátiku. Para atu hamutuk ho ita-nia lideransa sira ne'ebé iha, para atu hateke projeta ba nasaun iha futuru. Ha'u hanoin ida-ne'e mak deklarasaun ida husi ha'u ne'ebé ohin mai iha Partidu Demokrátiku. Iha fatin hanesan, emposadu Estevão de Araújo hateten, PD iha ona esperiénsia atu hadi'a povu nia moris, tanba ne'e nia komprometidu sei servisu maka'as hodi hasa'e votus iha suku ne'ebé nia hela ba. I ohin, ha'u mai iha ne'e, tanba ha'u haree ba iha ideolojia ou partidu nian, Partidu Demokrátiku iha ideolojia rua mak ha'u haree no buat importante rua iha ne'ebá mak halo ha'u mai iha ne'e. Primeiru maka ita haree ba iha husi Partidu Demokrátiku nian, haree ba nia ideolojia partidu nian, ne'ebé modernu, ema joven, ne'ebé nia lidera husi partidu ida-ne'e modernu tebes. I hanesan ema joven tenke adapta mós ho buat ne'ebé mak modernu. I segundu, ha'u mai haree ba ema ne'ebé lidera iha Partidu Demokrátiku, ema mesak akademia de'it. I atu kompara karik, PD uluk sei ki'ik, PD ida sei klosan, maibé PD agora prontu ona atu forma família. Hodi ne'e mak ha'u dehan PD, ha'u sei servisu maka'as, ita sei fó liman ba malu atu nune'e PD bele menantan iha períodu ida. Prezidente PD Munisípiu Ainaro, Comar Mendonça ho esperansa boot, votus iha suku Mausiga sei fó diferensa iha eleisaun tinan 2022 no tinan 2023. Ha'u la espera katak ohin sira bele hamriik iha fatin ida-ne'e atu bele afirma an mai hamutuk iha Partidu Demokrátiku. Ne'e hanesan grasa ida. Ita-boot sira mai iha Partidu Demokrátiku. Iha ekilíbriu ba iha dezenvolvimentu ida-ne'e. Tanba ne'e maka só ita hotu hamutuk iha Partidu Demokrátiku, iha 2023 ita bele lori vitória boot ba Partidu Demokrátiku mak bele ko'alia dezenvolvimentu ne'ebé maka justu ba ita hotu liuliu iha aldeia ida-ne'e. Mak ohin mai ne'e, ha'u haree de'it, ha'u dehan katak iha Dare la'ós ona 41. Bele ona 200. Bele ka lae? Vise-Prezidente PD Samuel Mendonça hateten, PD hanesan partidu kontinuadór husi jerasaun Fretilin, tanba mai ho prinsípiu no ideolojia rasik, hodi hatutan mehi funu-na'in sira-nian, ne'ebé proklama ona iha loron 28 Novembru, tinan 1975. Partidu Demokrátiku hanesan mós partidu ida ne'ebé mak foun, maibé sai hanesan partidu kontinuadór. Kuandu rai ida-ne'e, kuandu saudozu Xavier do Amaral ho Nicolau Lobato fó sarani rai ida-ne'e naran República Democrática de Timor-Leste, Partidu Demokrátiku mosu kedas. Tanba úniku instrumentu ida ne'ebé mak asegura prosesu demokratizasaun iha rai ida-ne'e só Partidu Demokrátiku de'it. Partidu hotu-hotu bele iha, maibé tenke mai ho ideolojia. Serimónia pose ne'e entrega mós atributu partidu nian ba emposadu sira, hanesan knaar no responsabilidade ba sira, hodi haklaken misaun partidu nian iha baze. Emposadu sira hamutuk na'in 142 ne'e mai husi suku rua, suku Mausiga no suku Mulo, postu administrativu Hatubuiliku, munisípiu Ainaro. Reportajen Lian Demokrátiku. Viva Partidu PD! Viva! Viva!